Douane ta e autoridad na e frontera y e tin deber cu tur locual ta wordo importa. Den caso di remedi tambe, na momento cu nan bin, Douane ta haci controle y si nan haya remedi, nan lo kita nan en espera di un vergunning di IVA. Antes e tabata asina aki cu nan ta, cu Douane ta kita tur e remedinan, bo ta bay pidi vergunning bin bek. Si bo no haya, naturalmente e hendenan no ta bin bek, pero awor aki nan ta ora Douane haya remedi, anto e ta riba receta, dus e mester ta riba receta, e ora ei nan ta duna chens pa e persona haya un siman di supply pa e por tuma su remedinan conforme su receta, anto e ta haya e ora ei un siman pa e por bay IVA bin cu e vergunning. E ta e ta eigenlijk e ta e ta pa proteha e e salud mes di nos di nos di nos pashentnan. Mi por bisa di tur hende na Aruba cu ta bay afo pa remedi ta pasobra cu nan tin algo cu salud y pa protehe nan IVA tin cu duna e vergunning einan. Naturalmente bo ta un receta y e dokter di bisa bo pa cuanto dia ta. Anto na e momento cu bo yega cune e cantidad, si e cantidad ta e cantidad cu bo tin mester pa bo por trata bo malesa, anto e ora ei bo ta haya un siman di supply pa bo bai cas cune y e resto bo tin cu pidi vergunning p'e. Mi tin cu mi tin cu bisa cu awor aki eigenlijk compara cu prome, awor aki nan ta pidi tur e pashentnan cu ta yega si cu remedi, Nan ta pidi tur e documentacion di e persona, nan ta pidi nan nomber, adres y n'e momento cu nan bay y nan no bin bek, un biaha pa luna nos ta papia cu IVA, nos ta traha over y e ora IVA ta tuma su accionnan e ora. Den e caso di douane, douane eigenlijk su tarea primordial ta heffen van invoerrechten en accijnzen. Esey ta nos tarea primordial. Wak pa nos por cobra derechonan. Pero den e caso kinanan e ta un parti cu nos ta cont'é como nos secundaire taak, e ta un tarea secundario cu ta proteha nos salud. E ta eigenlijk e ta cuminsa cu proteha e nos salud, economia, milieu, dus tur eseinan ta e parti secundario di trabou di douane.